Аҵыхәтәантәи аамҭазы имҩаԥысуа адәныҟатәи аполитикатә хҭысқәа рылацәажәара иазкын Аԥсны Жәлар Рконгресс аилатәара. Урыстәылеи Украинеи рыбжьара ицо арратә операциа ҷыда зыда ԥсыхәа ыҟам шьаҿоуп ҳәа азгәарҭон аиԥылараҿы. Украина, Урыстәыла, Европа, Америка, Кавказ иҟоу шәарҭара, ҳәарас иаҭахузеи, ҳара ҳзынгьы шәарҭароуп. Ус анакәха, ҳаргьы, ишԥасҳәари, иахьицо ахҭысқәа урҭ ҳрылахәызароуп, ҳрызҿлымҳазароуп. Насгьы ҳхымҩаԥгашьагьы ианыԥшуазароуп иахьа иҟоу шәарҭара. Убри аҟынтә ҳара абас, нас, убыс еиԥш ҳаӡбеит, убыс еиԥш ҳазхәыцит, иқәнагоуп ҳәа иҳаԥхьаӡеит арзаҳалк аҟаҵара. Иахьа абри аибашьра имҩаԥысуа, Украина имҩаԥысуа аибашьра иазкны арзаҳал аҟаҵара ҳәа абас еиԥш ишәыдаагалар ҳҭахуп. Аконгресс алахәылацәа ирҳәон аԥсуа жәлар ибзианы ишырдыруа аибашьра закәу, насгьы иахьа Урыстәыла Украина аганахьала имҩаԥнаго аоперациа ҷыда аҭынч уааԥсыра ишырзырхам. Анаҩс иаԥхьан аконгресс ахьӡала иҟаҵаз аҳәамҭа, уи алахәылацәа зегьы еицҿакны ирыдыркылеит. Иара убасгьы аилатәараҿы Аԥсны Жәлар Рконгресс зыдгылоу жәлар реизарахь акандидатцәа ԥшьҩык аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Уаҟа иазгәаҭоуп дара жәлар реизарахь иалхны иҟалар, аиқәшаҳаҭраҿы иарбоу азакәан ахәҭаҷқәа аиҭакрақәа ралагалара ишадгыло. Внесли сюда восемь пунктов, ну, основные из которых буквально несколько я озвучу, да. Внести поправки в Конституцию Республики Абхазия относительно неприкосновенности и императивного мандата депутата. Также внести поправки в конституционный закон о выборах депутатов парламента Республики Абхазия, ну и некоторые другие. Аилатәараҿы излазгәаҭаз ала, ари аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩыр алшоит азакәан аиҭакрақәа ралагаларазы агәаҳәара змоу егьырҭ акандидатцәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.